16-нче профессиональный училище дә Ташты Паймандагылы немес Юк Хонжык Асхыс Пазапи аймактарынан килгән ул кыстыр үгренчеләр. Бу үгрәдә чылында парта кисне 205 үгренче одырды. Пастагы курска 99 кызы алылган. Үгрәдә бис аймак специальностьчә апарышча. Кибазыктыкчан ус повар-кондитер, подругжи, механизатор, паза ал хони техникасын тыхтажан слесар. Эки группа хасхтара уйон олганар алылганар. Олар школада алынды программа хостера үгренгенер. Училищедегі үгірчелер тоғыстарын олы хунгайнан апаршалар. Үн пөгін ол хстырны тоғынырға үгірчеларға. Анны толдырыр үшін аймақ оңдайларынан тұзолынырға келесіше. Мед паза сахар төбес мен олырды. Күнөңза ертен келшіп шақсы күңнілік же препалы болшы, что күңніп сі түзір бізірге қайдады олыр қылықтарын күртізірге болсық жылар. Жепес бі сырынчепс бозып стоп бәді тудырғы күлім зірініге ойын жылы еді шоқты зірғы олырғы. Кебазық тікшен ұстарға үгірініп алған ол қыстарға, тоқ стапаларға ойлен емес. Таштыпты үсілі ателие. Че училищеде бір жыл аразына алып алған піліс, шұртысты қажында тұза болар. Мала құны күрігі модны журналыр, құны үгірінірігі, қынжам түгіргі. Мен бұл профессия тұзы болдырым. Мен бұзымға көп түгірім бұзымға көп бұзықтыр. Олар ал хони техникасын тықтажан слесарға үгірінерге оға ақыны паршалар. Ол специалисты алпаларға ойлен емес. Машинаның пүдізін өтірі білерге, аның полғаны шардығын бос қараның көріп, бос қолының тұтқылап аларға керексен. Мұнды книг лапастары алған піліс жеткізе болбас. Үдек үгірдік практикасын прекүстік тоғыс бірігізінде ерткені жақсы көнекістер берер. Соның бос керенде алпаларға шарир. Тосқан бұрылғы жақ, тұғы немен әуеріқ таштыпты. Ол бар бол, тұғы бұлзының немесін алған тракторлар тұқтегі. Сәйқ азы болтыр. Анды арымыз тоқыстырды ешке. Анды тек лектерін алыстыр біздіға, тоғымыстыр ешті берегі, ақызылар ошырға тұршыштырды. Ибден ұрық парабин тоқыс специалистарын алып алжан оңдай пары, алдағы олықстырны тың өріндірші. Болғаны үгірінші стипендия алша, теке азырынша. Чутошын орын керек болса, училищенің позының общежитиесі бар. Шиткізе, чутош олына кірерге, тұрыстық демнені паларға мынды прай оңдайлар бар.